Iti maikanim abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Anghel Gabriel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Na ibaon ni Gabriel iti maysa abalasang a birhen, ana itulag a may asawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka sika ana idumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Kasta unay ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapanan ti imbagana. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng, Maria, ta pinaraburan na ka ti Diyos. Agsikog kanto, ipasngay monto ti may sa lalaki kat panaganam to iti Jesus. Naindaklan to, maawagan to iti anak ti kangatwan. Pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari, akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano ang maaramid daytoy idinto amay saak a birhen. Umaytuken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan. Daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing, ket maawagan to iti anak ti Diyos. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lupes, masikugan no pay bakit unayan. Innem abulanin ti sikugna, taawan ti saan akabailan ti Diyos nga aramidan. Adtuyak nga adipen ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanyak kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Happy Fiesta. Kadagitay nadadalos. Kadagitay nga ta akinsisa ti Immaculada, so da nga ti awan mulit na. Amin jay tugaw nga isimsimpada ka na mabalbalin ka, awan mulit na. Nagmayat man ti no lagi pun tayo. Idi after creation, no basaan nyo yung libro ti Genesis, may kabisat chapter na kada versikulo na tan. Idi kinita na, kalpasan nga na marswa, nagina na, kinita na, ti pinarswa na, it was good ko na, it is good ko na iti English niya, na ay ayo iti kastaunay. Basahin yun to. Dakay tumamang biro kan, makamukay mo biyag yun. Kunana, idi ti Diyos di kinita na ti lubong, good, haan nga perfect. Ti description na haan nga perfect, ngam good, kunana. Kidi kinita na ti creation, kinita na ti lubong, naiayo ti kastaunay ti Diyos, naiayo ti kastaunay ti Diyos. Nadadaol dayta nga pan nakaayayo, idi fall pan nakatinag, anya ti pan nakatinag ti basol. Isu dayti umuna nga maibasa. Anya ti bagana, anya ti may nga linteg nga sursurutan da, haan nyo sagsagidan anyo kang kanan dayta bunga nga dadta, tinga. Ado nga interpretasyon, ado nga pilosopo nga manginterpret da jay. Bangam dayta ti linteg nga surutan da. You enjoy the paradise? Ngam haan nyo nga kang kanan. Imay ti alilaw. Anya ti kunana. Shhh. Nayuulag niya. Hello, kunaman ni iba. Kanum datan ni, no, kunana. Apaya, madi, kunani busing, madi kano, apaya, madi mi kano nga kang kanen, makabasol kami, haan, no kanum dayta, sumirib ka akas king kuana, padasem. Babae, nakapsot, nagtibasol, pinakan naman, ramanam. Iso di jay apple, di nakuraban. So apple ti cellphone yun, so di jay kinuraban, daadan kin eba da jay. Di jay fall nga rod da jay. Anya napasama kin na-realize da, nakita dan ti madi.
Nakita dan ti lukatan ti panunot da nakita dan ti kamaliti ta ti madikan niya di kurang da anya da jayan lamo da nagtaray da ni adan kano di lalaki ko na da nagtaray na pan di ayan ti ka anaawan iso nga mayat di pinagabong na ni Eva nagtaray di kada murtisan di na mabalin nga ibungon masikitan mat kaya di yan ayan nyo ko na ang dayayan pinakanak ngamin, the giant fall, day dinarukop nga babae, day dinarukop nga lalaki, mano nga tawtawan, aging gana nga naipaltiing nga umay ito ti Mesyas. Kas ano tiyo umay ti Mesyas? Dagiti propeta in warwaragawag dan nga umay ito ti mangisalakan ti lubong. Anya day jay umay ito ti Mesyas. After fall, naipaltiing nga addan tumot lang mangbawi, dahil nga nadadaal nga creation, gaputi basol, haanin nga makaiayo ti imatang ti Diyos, bawiyan na, kas ano ti panang bawi na. Kadto yan. Idi maisikugan, gaputa umayon, arakupon na ti kinatao tayo ni Apo Jesusen, dinanon na tinarukop akatatao tayo, anya tinaramid na, nang pili itinadalos nga babae, anya na itinadalos nga babae, idi maisikog, di mo ko natin San Agustin niya, ti original sin ka during conception, idi maisiksikog di jay ubing, ninanang nagbasol, dara na day jay pagbibiyag na automatic nga si babasol niya. Malagip yung magbaga tayo nga di jay. Kani Maria na ilaksid ijay. Dahita ti mauawagan ti Immaculada Conception. Ijay pan naka, during conception, na ilaksiden. Apay nga inaramid na datoy, ngamin ti pagnaan ti anak, ti Diyos ang mangisalakan, masapol nga haan nga nabahidan iti basol. Iso da ito ti awagan tayo ti Immaculada Conception. Di pan nakasikog na ilaksiden insaganan ti Diyos. Kay so nalaang ti babae, so nalaang ti tao dito yung lubong nga nakaawat dayta a pribilehyo ni Apo Santa Maria. Iso nga no kitaan tayo, day dinarukop nga Eva, narukop nga Adan, binawi na, kayat ni ti Diyos nga isubli, ti lubong nga makaayayo iti imatang na. Kas ano, imay ti Eva, ni Apo New Eve, baro nga Eva ni Apo Santa Maria, New Adam, baro nga Adan ni Apo Jesus. Day di kayo nga naganda ti sulisog, kayo matlaang tinangitang kayag kini Apo Jesus babaan ti krus. Iso nga nagsubli, gapuday ta nga pan nakaisikog, iyo umay ni Apo Jesus, imbati na ti sakramento, dinalosan na tayo. Naisubli, nga nagbalin tayo nga makaayayo, the old Adam and Eve, here comes the new Adam and new Eve. Ni Apo Jesus kini Apo Santa Maria, day dinadadael nga makaayayo nga pinarso ti Diyos, nagsubli nga makaayayo iti imatang ti Diyos. Dayjay, katipasat niya po Santa Maria iti pan nakaisalakan tayo, nagdakkel, special privilege. Kabuteng da nga tapikan da ito eh. Chapter 1 of Luke, dayjay. Damagan nyo kadagiti kaarubayo kan gagayam yung isabali, handa sagsagiden, why they hate Mary. Kabuteng da niya po Santa Maria, iso handa sagsagiden di chapter 1 ti Luke, damagan nyo ito na dagagayam yung taga-sabali, apaya, handa mo makaulbod. Hantay mo makaulbod, dadtamot. Iso nga ni Maria ti pagdidiskasan ng labsanda dahi nga chapter 1 ti Luke. Lukas apaya dadtang ti pa nagsikog ti beren, kaapanda ka gurgura apaenda. Iso nga dadduma handa nga makasauno dahi iti ibaskag tayo. Katatan, gapo dahi nga panagsikog na ngamin ti pagnaan ti mangisalakan, iso masapol anadalos saan nga nabahidan iti basol, we call it Immaculada Conception. Anya dagiti privileges ni Apo Santa Maria. Anya dagiti privilegyo na Immaculada Conception, conceived without sin anya pay. Opat. Nalipatak lang amin Father. Nila ang Apo Santa Maria tinakaawat ti special privilege. Anya dagiti umuna Immaculada Conception, conceived without sin na isikog. Nga awanti, nga nailaksid ti basol. Maikadwa, perpetual virginity.
Iti imatang tilubong, iti imatang ti medisin, iti tao, nga mabalin ngam isuna, nagtali na ed ti kinabirhen na. Iti nagsikog. Taapaya, Diyos nga rod dayay. Anya pwede ti pribileyo niya po Santa Maria, Theotokos, Mother of God. Anya apay nga nagbaling nga no anak ti Diyos ni Apo Isus ko natin bimma ba, automatic ni Maria, inati. Theotokos, Mother of God. Hantay maidinay dayay. Mainya pa ti pribileyo niya po Santa Maria nga maikapat nga iso na lang tinakaawat nga awan ti sabali nga tata iso dayay assumption na iuli as ibabagikan si kakararwa. Awan ti makasdikan niya tayo apay agkorap dati bagi tayo tanagnaan nga rod ti basol. Isunahaan. Dayay ti pribileyo niya po Santa Maria. Nga dayay ulitan tayo, Immaculate Conception, Perpetual Virginity, agnanayon nga birhen, dayay Theotokos, Mother of God, then Assumption. Nilaeng Apo Santa Maria, tinakaala day nga pribilehiyo. Awan ti malaksid tumayab kay sa dilangit. Nagluluumag kayo, mga panak, kasalot itatayab tay tatan. Isu na laeng tinakaawat day nga pribilehiyo ni Apo Santa Maria. Kitata, anya ti mensahe na, ti Immaculada Conception, day din harugit nga babae, sinukatan na tinadalos. Day dilubong nga nadadael ti imatang ti Diyos, nga haanen nga makaayayo, babaanan ti panangpunas ti basol ti, panangpunas ti basol, ti dara ti kordero, nagsubli tayo nga makaayayo iti imatang ti Diyos. Nagbalin tayo nga pleasing, wow, with pleasing personality, bagkat ta nagpadiak no kuman agap-aplayak trabaho tatahanak maaw-awat apaya uray nga tan addala inget kadda karir ko ka apaya bagsak with pleasing personality. Awan ti kasya dadta abroad da tay laeng. Nakapilpiling tayo nya. Dijay. Nagbalin tayo nga makaayayo ti imatang ti Dios. Kanya ti karit na kanya tayo. After nga napunasan ti basol, nairaman tayo ti bunyag, ti bagi ni Kriston, makaayayo tayo ti imatang ti Diyos. Uray maanag tayo, ti karit na, ti banang ibabaot ti nasantuan nga ina, tuladen, padaasan tayo mo ti agbalin anadalos, nagrigat mo Father, nagrigat, talagang hantay kabailan, nubukbukod tayo. Kasla kumamot ane po Santa Maria nga na ilaksid ti basol, hantay nga kabailan nga panunutan nga kabailan ti Diyos. Ti panagsikog na nga nagtalina at ti kinaberhen na, napasantukit di kinaberhen na, hantay nga mabalin nga panunutan nga tao, nga mabalinan ti Diyos. Kati agbalin nga nadalos ti imatang na, narigat, kasla ko maibaga tayo nga, nagrigat tayo mga aramidan, ta nagkapsot tayo mga tao, ngam iti, no, datulong ti Diyos, mabalin ti agbiag asidadalos. Nadatulong ti Diyos, may ikarkarigatan tayo ti agbiag anadalos kitain nyo dagiti sa santo tayo. At dapay hanga group sa ti da Santa Rita. Sino dagiti hanga group sa ti Bagina? Apaya, ingkarkarigatan da, nga tinuptipulan ti Bagina, ingkarkarigatan da tinagbiag anadalos. Hantay nga basta-basta maaramid. Anya ti bagbaga na dito, ibabaan laeng ti tulong ti Diyos. Kakunadayo ka, Immaculate Mother, amaday ka. Agdongdong satay mo, di tayo mapampanunot, no? Sino ti imay dito'y lubong nga saan nga nabahidan ti basol? Isu na laeng. Isu garod nga, we give honor. Itid tayo ti pamadayaw. Because of her, dadtoy tayo. Nairaman tayo ti salvation, ti story ti salvation, babaan kin ni Apo Jesus, nga bimaba, babaan kin ni Apo Santa Maria. Iso dayta ti pribilehyo. Kakunaan na nga rod ditoy, ditoy, di anghel, anya ti kunana ti anghel, kunamla no nalaingak mati aramaik, kunana, ti anghel, Hail, highly favored one. Iti aramaik kunana, may isang nga word, kekaretomene. Damot amok ang may sa kay kareto mene. May isang word da jay aramaig. Hail, highly favored one. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae. Sika tinainggasatan kadagiti amin a babae. Awanen kano inatayo. No hammo nga ikanti honor niya po Santa Maria, no hammo nga bigbigen. Anya ting obraan tayo.
Anya nga kurang tayo nantay nga ikan ti honor ti pan nakaisalakan tayo. Ibaga tayo nga, in the name of Jesus, may salakan tayo, kung kuna tayo ipalpalakpak, agbabaliktad tayo pa, agkikisiw tayo pa, in the name of Jesus, and you forget her mother, and you fight her mother, his mother, you forget his mother, you fight his mother, anya nga ruden ti panang lukloko tayo, ti bagbagi tayo. No mamati ka kini Apo Jesus, if you believe in Jesus, mamati tayo akin Apo Santa Maria, taham mga imay dito'y lubong, ang mga imay ni Apo Jesus nga nagbitak nga kawayan. Nga napang ka nagpukan ko, ho, bak! Kuna na gadad, tamot nga rimuaren, hello, I'm Jesus, kuna na nga rod. Naggapuan, kasano nga rod pa nangaramat tayo. Iso nga, i-declare tayo, Jesus my Savior, Jesus my God, sa mulipatin ni inana, anya nga pa nang lukluko nga rod. Anya nga pa nang lilaw nga rod, tibiyag tayo, nahan tayo nga unuran ni Apo Santa Maria, kidadta, naggapuan nga rin ni Apo Jesus nga ibagbaga tayo. Iso nga illogical no kuna tayo nga mamati tayo kini Apo Jesus nga di tayo maikanti honor ni Apo Santa Maria. Alam ko mamagkanyak kaya ni Father Ropo ti Padi may sayo irororomon ni inang ko ay papispisang kay mo ta naglaing kayon. Hindi mo tlaang iso nga tata aldaw na anya ti pagyamanan tayo, nairaman tayo, iti day nga kinadalos na. Anya ti bigbigan tayo, day din narugit a babae, day din nakapsot a babae, nasukatan ti nadalos, nasukatan ti makaayayo iti imatang na, kinairaman tayo dita. Anya mo ti kaharit na nga rod kada tayo, alay karkarigatan, numampay nakapsot, ikarkarigatan ti mangsurot, kina po Santa Maria, babaan ti panangibabaet na, uray pa'y no kunatayon tayo kabailan, wunhan tayo kabailan, nga masapul nga agpatulong tayo matlaking kuana ni Apo Santa Maria at ibabaet na tayo. Agpatulong tayo matlaking ni Apo Jesus tahan tayo hantay mo makasulo, masapul ti panulong na. Kinagsurte tayo babaan kini Apo Santa Maria, na isugli tayo nga makaayayo ti imatang ti Diyos. Babaan ti sakramento nga awatan tayo ng runa ti bunyag, na ikat ti mulit ti basol, mabalin tayo ti agbyag, nga makaayayo ti imatang ti Diyos. Kung maturog kayo nga madamdama, ikidem mo, wow, kitaan na ka ni Apo Diyos, makaayayo ka. Kunan ako makanyam, wow. Nati, makaayayo ka. Kunan ako. Hanggang nagmayat ko man ako na ni Apo Diyos, wow, makaayayo ka. Ngamta aramid mo, makabwisit ka. Nagmadim nga tatamang. Nagmadima nga title data, makabwisit ka rufo, kunan na kumama, nagmet ko maturog ka, kunan ni Apo Diyos ka, makaayayo ka. Kasla di original creation, nadalus. Kayo ikarkarigatan, uray pa'y narigat, padasin man pa'y haan nga nalaka, ngam dawatin tayo, ti panangibabat ti ina, kintatataal daw na, narambakan tayo dati nga title, pribilehyo nga naitid keng kwa na, kakarit na padasan tayo, agbalin tayo mga makaayayo ti imatang ti Diyos, makaayayo ti imatang dagiti kakabsat tayo.